الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैं हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम की चंद तहरीरात और इक़्तिबास bazı yazılarını ve referanslarını okuyacağım. जिनमें आपने Bunlarda Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam मौइज़ात का जिक्र फरमाया है। doğruluklarla ve mucizelerle ilgili konulardan bahsetmiştir. Fakat bundan önce ben geçen Cuma hutbesiyle alakalı olarak bir şey söylemek istiyorum. Geçen hutbemde ben आप अलैहिस्सलाम के मार्फत इलाही Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın marifeti ilahi कुछ इक़्तिबासात si ile ve Resulullah sevgisiyle alakalı olarak bazı referansları okumuştum वज़ाहत भी की थी। ve biraz izah etmiştim bazı zor referansları. Fakat daha sonra ben o hutbenin सुना और फिर İngilizce tercümesini okudum. Ondan sonra Al-Fazıl gazetesine yayınlanmak için tercüme benim önüme çıktı. O zaman ben hissettim ki bir referans tam olarak izah edilememiştir. Ondan dolayı belki de değişik dillerde दिक्कत हुई हो। tercüme edenler dahi zorlukla karşılaşmış olabilirler. दिक्कत हुई। Aynı şekilde yazan dahi zorluğa girmiş olabilir. Onun için ben bugün önce bu referansının birkaç satırını yahut bir kısmını okuyarak kolay kelimelerle onu özet olarak beyan edeceğim. Yahut beyan etmeye çalışacağım. Çünkü Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın kelam ilmi ne çok dikkatli bir şekilde içeri girerek onu anlamamız gerekli olur. Bunu izah ederken ki Allah-u Teala'nın buyruklarına amel Allah-u Teala marifeti olmadan olamaz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki bilgi ve marifeti Allah-u Teala gerçek İslamiyet'in gerçekliğinin anlamı için bir vasıta olarak beyan etmiştir ve gerçek İslamiyet'in gerçekliğinin birçok vasıtası vardır. Mesela oruç ve namaz ve dua ve bütün buyruklar ki 600'den daha fazladır. Ancak Allah-u Teala'nın tek oluşunun yüceliği ve onun sıfat, celali ve cemali sıfatlarını anlayabilmek, Allah-u Teala'nın sıfatlarını, o bütün vesilelerin vesilesidir ve her şeyin güvencesidir. Eğer kim marifet-i ilahiden tamamen boş olursa onun nasıl gücü olabilir ki o namaz kılsın yahut ibadet etsin, namaz kılsın yahut diğer hayırları yapabilsin. Bütün bu amel-i salihin tehrik edicisi marifet-i ilahidir. Ve bütün diğer konular bunun yaratmış olduğu konulardır. Ve onun çocuklarıdır. Ve kızlarıdır. Bu iktibas, bu referans çok önemlidir. Onun için ben gerekli gördüm ki genel insanın anlaması için dahi biraz onu izah edeyim. İlk olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam şunu beyan etmiştir. İslam'ın gerçeği ancak birisi derinlemesine inerek onun bilgisini elde etmeye çalışan birisine nasip olur. Yahut her ne zaman çaba sarf edilirse ki bilgi elde edilsin o zaman anlaşılabilir. Dedi ki İslam'ın gerçekliğini elde etmenin birçok yolları vardır. Ve İslamiyet'in gerçekliği ancak öyle insanlara nasip olur ki o vasıtaları elde etmeye çalışırlar.
birçok yol vardır bunu elde etmenin. Eğer çaba sarf edilirse o zaman İslamiyet'in gerçekliği anlaşılacak. Bu konularda namaz vardır, oruç vardır, dua vardır ve bütün buyruklar vardır Kur'an-ı Kerim'de bulunan ve bir tahmine göre bunların sayısı 600'den daha fazladır. Ancak unutmayasınız, namazın gerçeği dahi anlaşılamaz. Orucun gerçek anlamı dahi anlaşılamaz. Bu görev tam olarak eda edilemez. Ne namaz ne de oruç ne de duanın gerçeği anlaşılamaz. Anlaşılabilir. Diğer Kur'an-ı Kerim'in diğer buyruklarının gerçek olarak insanlar onları da anlayamaz. Bütün bunların derinliği, önemi ve gerçeğinin bilgisi ancak Allah-u Teala'nın yüceliğinin bilgisi insana nasip olunca olacaktır. Allah-u Teala'nın zatının, vahdaniyetinin marifetini elde ederse ancak o zaman olacak. Kesin bilsin ki Allah odur ve ondan başka bir ilah yoktur. Sonra dedi ki Allah-u Teala'nın değişik sıfatları vardır. Orada celali sıfatlar dahi vardır ve cemali sıfatlar dahi vardır. Onların yeni şanlarının anlamı eğer bilgisi olmasa o zaman o ana kadar buyruklara amel edilemez. Allah-u Teala'nın sıfatlarının idraku olursa ancak o zaman amel olabilir doğru bir şekilde. Sanki güya eğer namaz, oruç ve diğer buyrukların ruhunu anlamak istersek Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de başka yerde buyurduğu gibi kulla yevmin huve fi şan, her saat o yeni bir şan içinde olur. Onun marifetini elde etmemiz gereklidir. Onun için İslamiyet'in gerçekliği ve ibadetleri ve Allah-u Teala'nın buyruklarını anlamak için temel şey Allah-u Teala'nın yüceliğinin bilgisinin olması. Ne kadar yücedir o. Allah-u Teala'nın vahdaniyetinin bilgisinin olması. Allah-u Teala'nın celali sıfatları ve cemali sıfatların değişik yönleri ve şanlarını bilgisinin elde etmemiz lazım. O sıfatların dahi değişik şanları vardır. Yahut bunun bilgisini ve marifetini elde etmek gereklidir. Tam olarak idrak olmazsa dahi en azından insan çaba sarf etmelidir. Ki kendi ibadetlerini yapmak için, diğer buyruklarına amel etmek için çaba sarf etsin. Ki Allah-u Teala'nın bu sıfatlarının marifetini elde etsin. Çünkü bütün ahkam-ı ilahi Allah-u Teala'nın buyruklarına amel etmek ancak bu marifet ilahiye bağlıdır. Sınırlıdır. Her kimin kalbi gafil ise ve Allah-u Teala marifetini bilmezse Allah-u Teala'nın vahdaniyeti zatı nasıl tektir ve onun sıfatlarının şanı nedir, o zaman namaz ve oruçta nasıl onun hakkını eda edebilir yahut dua ve sadaka ve hayıra doğru nasıl dikkat edebilir? Bütün bu amel-i salihin muharriki yani tahrik edicisi ki ondan dolayı insan bunları yapmaya, amel-i salih yapmaya niyetlensin. O ancak marifettir. Allah-u Teala'nın ne kadar marifet olursa o derecede Allah-u Teala'nın ibadetlerini ve amel-i salihin ruhunu anlayarak onları yerine getirmeye dikkati çekilecek. Onun için eğer biz marifet-i ilahiyi elde etmeye çalışsak ilahi buyruklarına dahi dikkatimiz çekilecek. Başlangıçta bu marifet Allah-u Teala'nın büyük lütfu neticesinde fıtrat-i hayırlı olanlara nasip olur. Ancak
ईमान की खूबसूरती Sonra bu marifet imanın और güzelliğini बजा लाने से ve amel-i salihi yapmakla daha da çoğalır. पहुंच जाता है, Ve insan öyle bir duruma gelir ki हकीकी इस्लाम का पता चलता orada gerçek İslamiyet'i anlar. Yalnız sözde İslam kalmaz. Ve onun kalbi ve है, रोशन हो जाता göğüsü Allah-u Teala marifetiyle aydınlanır. है। ये चीज है जिसे हमें İşte budur. मुसलमान को हकीकी Gerçek Müslümanın, होने का दावा करने वाले को bir Müslümanın gerçek Müslüman iddiasında bulunan her birisi onu elde etmeye çalışmalı. Bu izahattan sonra ben şimdi asıl konuya geri geliyorum. Başlangıçta beyan ettiğim konuya geri geliyorum. हक में Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın निशानात lehinde ilahi yardımlar ve mucizeler, alametler जो मुख्तलिफ बयान फरमाए हज़रत मुहम्मद सामने उनमें से कुछ का जिक्र Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam birkaç tane değişik alametlerden bahsetmiştir. Onlardan bir kısmını beyan edeceğim. 2 güne kadar 23 Mart vardır ve Yem-i Mesih-i Mevud günü de kutlanacak. और मुकर्रीन O gün ile alakalı olarak bilgili insanlar konuşma yaparlar ve değişik konularda konuşmaları olur. Allah-u Teala'nın yardımlarını, mucizelerini de bahsederler. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişiyle alakalı olarak konular beyan edilir. Kısacası ये उसने इत्तेफाक है कि आज का मजमून bu da tesadüftür इस दिन के ki हवाले से bugünkü konu बयान कर रहा हूँ जगत o gün ile alakalı olarak ben beyan ediyorum. हो रहा है। इस बारे में यही 2 बता gün दूं önceden beri beyan ediliyor. Şunu da söyleyeyim bu konu burada. Bu sene Kadiyan'dan एक प्रोग्राम 3 günlük नशर होगा जो अरबी bir में program yayınlanacak. O da Arapça olarak olacak. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın günü alakalı olarak ve canlı olarak verilecek MTA'de. अरब दोस्त गए Orada bizim Arap dostlarımız gittiler. Ve अहमियत से या इस मजमून की अहमियत bu के günün बारे में önemi बयान करेंगे। ya konunun önemi konusunda beyan edecekler कादियान की Kadiyan'dan. बस्ती से ही इंशाअल्लाह ताला Kadiyan'ın şehrinden, köyünden. İnşallah bu program canlı olarak yayınlanacak ve umarız inşallah इसमें अपना पैगाम pazar günü ben mesaj vereceğim. से भी इस्तिफादा करने की कोशिश करें। İnsanlar, arkadaşlar ondan da istifade etmeye çalışsınlar. कुछ इक़्तिबास Şimdi पेश ben करता हूँ मसीह अलैहिस्सलाम के bazı iktibaslarını अपनी okuyacağım आमद और Mesih Maud सदाकत के बारे में Aleyhisselam'ın gelişi जान ve रसूल doğruluğu हुसैन का hakkında शान पेश फरमाते हुए ay ve फरमाते हुए हज़रत मसीह güneşin फरमाते हैं कि tutulması ile alakalı olarak Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki Darkutni'de bir hadis vardır. İmam Muhammed Bakir der ki İnna lemahdiyena लम तकूना ayeteyne lam tekuna munzu halkis semavati vel ard yankasiful kamaru li evveli leyleti min ramazana ve tankasifu şemsu fin nisfi minhu. yani himare Mehdi ke liye Tercümesi bizim Mehdi'miz için 2 alamet vardır. पैदा किया Yer ile gök yaratılalıdan beri bu alametler başka hiçbir memur ilallah ve Resul için gerçekleşmemiştir. Birisi budur ki Mehdi zamanında Ramazan ayında yani 13 ay tutulacak ilk gecede yani 13. gecede बीच के दिन में होगा ve güneş ortadaki günde yani aynı Ramazan'da 28. gününde tutulacak. Ve böyle bir olayı dünyanın başlangıcından beri hiçbir Resul yahut Nebi zamanında gerçekleşmemiştir. Yalnız Mehdi Mevud Aleyhisselam zamanında bu olacaktır. Bütün İngilizler ve Urduca gazeteler ve herkes bunu bilir ki aradan 12 sene geçmiştir. Benim zamanımda bu Ramazan ayında böyle bir ay tutulma, güneş tutulma gerçekleşmiştir. Daha başka bir hadiste de beyan edildiği gibi bu Ramazan'da 2 defa gerçekleşmiştir.
Birincisi burada, ikincisi Amerika'da ve her iki sefer aynı günlerde ve aynı tarihlerde olmuştur. Hadisin işaret ettiği günlerde ve aylarda. Ve başka yer benim dışında Mehdilik iddiasında bulunan başka birisi yoktu. Ve hiç kimse Mehdiliğinin doğruluğunu alamet olarak onu beyan etmemiştir. Yüzlerce Arapça ve Urduca ve Farsça gazeteler onun için bu alamet benim içindir. Sonra ikinci delil şudur ki 12 sene önce Allah-u Teala bu alamet hakkında bana bilgi verdiydi. Böyle bir bilgi gerçekleşecek ve o Barahin Ahmediye'de yazılarak bu alametin gerçekleşmesinden önce yüz binlerce insan arasında yayınlanmıştı. İnsanlar itiraz ederler ancak ay tutulması konusunda bunun önemi şudur ki dedi ki mutlaka bu gerçekleşecek. Sonra daha da izah ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki bu hadis gaybi bir emiri kapsamaktadır. Orada 1300 sene sonra gerçekleşti. Bunun özeti şudur ki her ne zaman Mehdi Mevud gelirse onun zamanında Ramazan ayında ay ve güneş tutulacak 13. gecede ve aynı gün ayda 28. günde güneş tutulacak ve böyle bir olay başka hiçbir iddiacısının zamanında gerçekleşmemiştir. Yalnız Mesih Maud Aleyhisselam zamanında gerçekleşmiştir. Ve açıktır ki öyle açık olarak gayipten bahsetmek peygamber dışında birisinin işi değildir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de der ki La yuzheru ala gaybihi ahadan illa man irtaza min rasulin. Yani Allah-u Teala kendi gaybi konusunda peygamberleri dışında başkasına bilgi vermez. Onun için bu gaybi haber kendi anlamları konusunda kamil olarak gerçekleşmişse o zaman bu yalnız bahanelerdir ki zayıftır bu hadis. Yahut Muhammed Bakir'in kavlidir. Aslında bunlar asla istemiyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hiçbir haberi gerçekleşsin. Yahut Kur'an-ı Kerim'in gaybi bir haberi gerçekleşsin. Bunu istemiyorlar. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberinin tamamlanmasıdır bunun tamamlanması. Dünya sona erdi fakat bunlara göre ahir zaman hakkında hiçbir gaybi haber gerçekleşmedi. Ve bu hadisten daha fazla hangi hadis daha doğru olacak ki onun üzerinde muhaddislerin eleştirisi dahi yoktur. Kendi doğruluğunu kendisi göstermiştir. Doğruluğunun en yüce mertebesindedir. Allah-u Teala'nın alametlerini kabul etmemek başka bir şeydir. Yoksa bu çok yüce bir alamettir. Bundan önce yüz binlerce muhaddisler ve bilgiler bunu bekliyorlardı ve minberlere çıkarak ve ağlayarak bunu hatırlatırlardı. En son Mevlevi Lakhoke bu zamanda bu tutulmak hakkında Avvalul Ahirete adlı kitabında bir şiir yazıyor. Orada Mesih Mevd'un zamanı beyan edilmiştir. O da şudur. Pencapça bir şiirdir. 13. ay ve 27. gününde güneş tutulacak. Ramazan ayında. Rivayet edenlerden birisi bunu beyan etmiştir diyor. Sonra başka bir zat ki onun şiiri yüzlerce seneden beri meşhurdur der ki Dar-sane gâşiye hicri do kiran khahad bud az paye Mehdi o Daccal nişan khahad bud. Yani 13. gecede Ramazan'da ay ve güneş tutulacaklar. Mehdi Mevud ve Deccal'ın dahi bir alameti olacak. Bu şiirde kusuf ve husufun senesi dahi yazılıdır. Açık olarak. Bu şiir şöyledir. फिर अल्लाह ताला का आपसे दावे से पहले भी आपके जो सलूक रहा
Sonra Allah-u Teala'nın iddiasından önce dahi Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ile Allah-u Teala'nın nasıl alakası vardı? Bir ilhamdan bahsederek Mesih Maud Aleyhisselam diyor ki bu da bir mucizedir. Bana bu haber verilince ki benim babam güneş batınca vefat edecek. Beşeriyetten dolayı bu haberi dinlemek ile ben üzüldüm. Bizim maaş onun hayatına bağlıydı. Ve İngiliz devleti tarafından dahi emeklilik maaşı alırdı ve mükafat dahi alırdı ki onun hayatına bağlıydı. Onun için ben düşündüm ki onun vefatından sonra ne olacak? Ve korku duydum ki belki zor günler gelecek bizim için. Ve birdenbire bir saniyeden daha önce bir kıvılcım gibi benim zihnimden geçti. Ondan sonra hemen ikinci ilham oldu. Aleyhissallahu ve kâfin abdahu. Allah-u Teala kendi kuluna yetmez mi? Bu ilham-ı ilahi ile birlikte öyle benim kalbim kuvvetlendi ki nasıl ki bir yara birdenbire bir melhem ile iyileşirse, aslında birkaç defa bu denenmiştir ki vahiy ilahi de kalbe teselli vermek için kişisel bir özellik vardır ve yakindir ki vahiy ilahi ile olur. Yazıklar olsun insanların ne ilhamları vardır ki ilham iddiasında olmasına rağmen derler ki bu bizim ilhamlarımız zanni şeylerdir. Bilmiyoruz şeytani midir, rahmani midir? Öyle ilhamların zararı onların faydasından daha fazladır. Fakat ben Allah adına yemin ederek diyorum ki ben bunlara öyle inanıyorum. Nasıl ki Kur'an-ı Kerim'e inanmak ve Allah-u Teala'nın diğer kitaplarına inanmak gerekliyse ve nasıl Allah-u Teala'nın kelamı olduğuna inanıyorsam aynı şekilde bana inan kelamın dahi Allah-u Teala'nın kelamı olduğuna inanıyorum. Çünkü bununla birlikte ilahi nur görüyorum ve bununla birlikte Allah-u Teala'nın kudretlerinin örneklerini görüyorum. Kısacası bana ilham indiği zaman Aleyhisselam ve kâfin abdahu, ben o zaman anladım ki Allah-u Teala beni zayi etmeyecek. O zaman ben Hindu birisini, Malavamal adlı bir Hindu birisini Kadiyan'da yaşayan ve hala yaşıyordur. Ona yazdım ve bütün hikayeyi kendisine anlattım ve onu Amritsar'a gönderdim ki Hakim Mevlevi Muhammed Şerif Kalanori vasıtasıyla bir yüzüğe yazdırarak, mühür yaptırarak getirsin. Ve ben o Hindu'yu yalnız şu sebepten dolayı seçtim ki o bu yüce gaybi haberinin şahidi olsun ve Mevlevi Muhammed Şerif dahi şahit olsun. Mevlevi vasıtasıyla o yüzük yalnız 5 rupi ile hazırlanarak benim yanıma geçti ve hala benim elimdedir. Bu o zaman ilham indiydi ki bizim rahatımızın bütün güvencesi babamızın kısa bir geliriydi ve diğer insanlardan bir kimse beni tanımıyordu ve ben tanınmayan birisiydim. Kadiyan gibi viran bir şehirde ismi bilinmeyen gibi ben yaşıyordum. Sonra Allah-u Teala yüzlerce insana bana yöneltti ve öyle vasıtalarla mal yardımında bulundu ki ona teşekkür etmek için elimde kelimeler yoktur. Ben kendi duruma göre şu kadar da beklemiyordum ki ayda 10 rupi gelecek. Fakat Allah-u Teala fakirleri topraktan kaldırır ve kibirli olanlara yere sokar. Öyle yardım etti ki şimdiye kadar 300 bin kadar rupi gelmiştir. Belki bundan daha fazla para gelmiştir. Ve yıllardan beri yalnız Ramazan'da yani her ay misafirhanede 1500 rupi gerçek oluyor ve ayrıca kitapların yayınlanması ve diğer masraflar vardı. Ondan sonra bakmamız lazım. Aleyhisselam ve kâfin abdahu ne kadar şanlı bir şekilde gerçekleşti. Bu bir iftiracının işi midir? Yahut şeytani vesveseler midir? Hayır. Allah-u Teala'nın işidir. Onun elinde yücelik vardır ve zillet vardır. Eğer bana bu yüzüme güvenmezseniz 20 senelik defterlere bakınız ki ne kadar Allah-u Teala bu arada para gönderdi ve kapı açıldı.
ये लंगर जो है अल्लाह ताला के फजल से हज़रत मसीह अलैहि सलाम का Şimdi सारी bu दुनिया में जारी है langarhane, misafirhane bütün dünyada vardır. Ve burada da vardır. मुस्तकिल बुनियादों पर कायम है। Hilafetten dolayı burada müstakil olarak vardır. शाख है हज़रत मसीह अलैहि सलाम Bu da önemli bir daldır Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın के işlerinin. जो जिम्मेदार हैं Onun için ne buradaki langar misafirhanenin sorumluları, ziyafetin sorumlularının görevidir. जो दिया करें Her gelenin ziyafetine dikkat etsinler. İsraf caiz değildir tabi. मनसूबाबंदी सही होनी चाहिए लेकिन Planlı bir şekilde olmalı. नहीं होना चाहिए। Ancak hiçbir yerde cimrilik göstermemelidirler. Bu misafirhane sizin değil, Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misafirhanesidir. ज़ियाफत की Bazen şikayetler elime gelir ziyafetten. टीम है उनके बारे में या Takım hakkında yahut उनके बारे में उनको इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। görevliler hakkında हर जगह onlar buna dikkat etmelidirler. Dünyanın her yerinde ve özellikle burada. इस दिन रब्बा में भी और कादियान में भी Aynı şekilde Rabbata dahi ve Kadiyan'da dahi. मुतल्लिक अपने एक इल्हाम का जिक्र Sonra cemaatin erilemesi hakkında bir ilhamdan bahsederek फरमाते हैं। Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki इस जमात Birahin Ahmediye'de वही है bu cemaatin ilerlemesi hakkında bir haber vardır, gaybi haber. Kazar en akhraca şat'ahu फस्तगलज़ा fa'azarahu fastaglaza fastava ala suqihi. कज़र इन अखराजा शताहु फ़आज़रहु Kazar en akhraca şat'ahu fa'azarahu fastaglaza fastava ala suqihi. कि जो अपना Yani önce bir tohum olacak, मोटा होगा o फिर अपनी साखों पर bitecek, ये sonra हुई थी dal üzerinde जमात का kuvvetlenecek. पैदा होने से पहले और उसके नशो Bu bir haber idi. Bu cemaatin oluşması ve ilerlemesi konusunda 25 sene önce gaybi haber verildiydi. O zaman ne cemaat vardı, ne bir insanın benimle biat alakası dahi yoktu. Onlardan birisi benim ismimi dahi bilmiyorlardı. Sonra Allah-u Teala'nın lütfu bu cemaati oluşturdu. Şimdi 300 bine yakındır. Hatta daha fazladır. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği günlerde. Ben küçük bir tohum gibiydim. Allah-u Teala onu ekti. Allah-u Teala'nın kendi eliyle. Sonra ben gizli kaldım. Sonra ben ortaya çıktım. Ve birçok dağlar benimle alakalı oldular. İşte bu gaybi haber Allah-u Teala'nın eliyle gerçekleşti. Ve biz görüyoruz şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla. Cemaat dünyanın 204 senesinde mevcut, ülkesinde mevcuttur. Ve milyonlarca sayısı vardır ve dünyanın her köşesinde MTA vasıtasıyla Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajı ulaşmaktadır. Sonra beyan eder bir yerde bir alamet hakkında. Berahini Ahmediye'de bir gaybi haber vardı. Yasemukallahu min indihi ve lawlam yasimka وَلَوْلَمْ يَاسِمْكَ النَّاسِ Allah-u Teala seni bütün afetlerden koruyacak. İnsanlar istemeyeceklerdir senin afetten korunmasını. Bu öyle zamanın gaybi haberidir. Ki ben bir bilinmez bir köşedeydim. Ve hiç kimsenin biyet alakası yoktu benimle. Ne de birisi benim düşman idi. Düşmanlık dahi yoktu. Beni tanımıyorlardı. Onun için düşmanlık nerede? Düşmanlık olursa o zaman korumanın sorusu olabilir. Ben ondan sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın olduğunu iddia ettiğim zaman bütün mollalar ve onun hemcinsleri ateş gibi oldular. O günlerde bir papaz, Doktor Martin Clark benim elimde adam öldürmek iddiasında duruşması açtı. O zaman ben denedim ki Pencab'ın mollaları benim kanıma susamışlardır. Ve Hristiyandan dahi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanıdır ve küfür eder. Ondan daha beter olduğunu görürler. Çünkü bazı mollalar o duruşmada mahkemeye giderek benim aleyhimde o papazın lehinde şehadetler verdiler. Bazı kimseler dua ettiler ki papaz zafere ulaşsın. Ben duydum, dinledim. Camilerde de dua ederlerdi ağlayarak. Ya Rabbi bu papaza yardım et. Ona zafer ver. Fakat bilgilen Allah onların duasını kabul etmedi. Şehadet edenleri başarıya geçmediler. Dua edenlerin dahi duaları kabul olmadı. Bu ulemalardır, dinin hamileri, koruyucuları. Ve bu kavimdir ki insan kavim diye çağırırlar. Beni astırmak için bütün planlarla çaba sarf ettiler ve bir düşman Allah-u Teala'nın düşmanına yardım ettiler. Resul'ün düşmanına yardım ettiler.
Allah ve Resul'ün düşmanına yardım ettiler. Ve burada taben kalplerde vardır. Bütün bu kavmin mollaları ve onlara tabi olanlar benim düşmanımdırlar. O zaman kim beni bu ateşten korudu? Halbuki 8-9 şahit benim suçlu yapmak için geçmişti. O korudu. Cevabı şudur. 25 sene önce söz verdiydi. Senin kavmin seni korumayacak ve çaba sarf edecek ki seni helak olasın. Fakat ben seni koruyacağım. Önceden söylediydi. Bir aynı Ahmediye'de 25 sene önce yazılıdır. O da şudur. فَبَرَّأَهُ اللّٰهُ مِمَّا قَالُوا وَكَانَ اِنْدَ اللّٰهِ وَجِيهًا Allah-u Teala onu o suçtan beri etti. Beraatini ileri sürdü. Allah katında o vecihtir. Yani yüce şanlıdır. Şimdi bugün dahi en iyi bir şekilde tamamlanmıştır bu ilham. Dr. Martin Clark'ın torunu bizim önümüze geliyor ve diyor ki benim dedem yanlış idi ve Mirza Ghulam Ahmad Kadiyani doğruydu. Ve bu kayıtlıdır Celsa'da. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir mucizesi hakkında der ki Mevlevi Gulam Dastagir Kasuri kendi mecmuasında Fethi Ramaniyalı yazısında Ahmedi Ludhianalı matbaasında bu yayınlandı. Mübahale olarak kötü bir duada bulundu. Bedduada bulundu. Kitapta 26. ve 27. sayfasında bu vardır. Allahümme yazal celali vel ikrame ya malik al mulk. Sen bütün alemi Rabbani Hazreti Muhammed Tahir Muallif Miharul Envar adlı yazarının duası vasıtasıyla Mehdi Kazib'i gayret ettin, helak ettin onun zamanında çıkmış olan. Şimdi aynı şekilde ben kusurlu birisinin, fakirin duası vardır. Ben derin bir kalple senin dininin hakkında daima çaba sarf ediyorum. Mirza Kadiyani ve onun havarilerini tövbe nesu nasip et. Eğer bu kader değil ise onları bu ayete göre yap. Fakkute dabirul kavmillezine zalamu velhamdülillahi rabbil alemin. İnneke ala kulli şeyin kadir ve bil icabete cedir. Amin. Yani जो लोग जालिम Amin. हैं वो जड़ से काटे जाएंगे. Yani zalim olanların kökünü kes ve Allah için hamd vardır. Senin her şey gücün yeter. और दुआ कबूल करने वाला है. Ve dua kabul edendir. Sonra kitabın 26. sayfasının haşiyesinde dipnotunda bu molla yazmıştır. Tabban lahu ve le atbaihi. Yani o ve onun etbaları, tabi olanları kendisine hepsi helak olacaklardır. Kısacası Allah-u Teala'nın lütfuyla ben hala yaşıyorum. Ve bana tabi olanlar eskiden 50 kat daha fazladırlar. Şimdi 100 binlerce kat fazla olmuşlardır. Ve Gulam Dastagir benim doğruluğumu, yalanlığımı Kutya dabirul lazine zalamu ayeti kerimesine bıraktıydı. Bu burada bunun anlamı şudur ki zalimin kökü kesilsin ve hiç bilgisi olmayan biri bilmesin ki bu ayetin genel anlamında vardır. Zalim olana mutlaka onun etkisi olur. Onun için zalim bunun etkisiyle helak edilecektir. Gulam Dastagir Allah-u Teala'nın gözünde zalim idi. Onun için kendisine bir mühlet verilmedi ki bu kitabın yayınlanmasını görsün. Ondan önce öldü. Ve herkes bilir ki bu duadan birkaç gün sonra öldü. Bazı cahil mollalar derler ki Gulam Dastagir mübahale etmedi, yalnız zalime dua etti. Fakat ben diyorum ki onlar benim ölüm ile Allah Teala karar istediydi ve bana zalim dediydi. O zaman onun bedduası nasıl kendisine uygulandı? İnsanlar Allah-u Teala'nın kararını bekliyordu. Niye Allah-u Teala Gulam Dastagir'i helak etti? Benim helak olmamı istiyordu duasında. Ki dünyaya ispat etsin. Ki Muhammed Tahir'in kötü duasıyla yalancı Mahdi helak oldu. Aynı şekilde benim bedduamla da bu helak oldu. Bu duanın yanlış etkisi niye oldu? Bu doğrudur ki Muhammed Tahir'in
duasıyla yalancı Mehdi helak oldu. Ve aynı Muhammed Tahir'iye kopya ederek Gulam Dastagir dahi bana dua ettiydi. Şimdi düşünmek lazım ki Muhammed Tahir'in bedduasının etkisi nasıl oldu? Ve Gulam Dastagir'in duasının etkisi nasıl oldu? Eğer derseniz ki Gulam Dastagir ittifaken öldü, o zaman şunu da deyin ki o yalancı Mehdi dahi ittifaken öldüydü. Muhammed Tahir'in bir kerameti değildi. Lanetullahi alel kâzibin. Şu anda 11 sene Gulam Dastagir öleli geçmiştir. O zalim idi, Allah-u Teala onu helak etti. Onun evini yok etti. Şimdi insaf ederiz ki kimin kökü kazıldı ve kimin bedduası onun aleyhinde etkili oldu. Allah-u Teala der ki yeterabbasu bekumud davaira aleyhim dairetus su. Yani ey peygamber, onlar senin aleyhinde, senin düşmanların kötülük isterler, bu helaketler onlara dönecek. Bu ayete göre Allah-u Teala'nın sünnetidir. Her kim sadık aleyhinde dua ederse o beddua kendisine döner. Bu Allah-u Teala'nın ayetleri ayet-i kerimelerden ve hadislerden ispat olunur. Onun söyleniz ki bu Gulam Dastagir bu bedduadan sonra öldü mü ölmedi mi? Sonra ne sır vardır bunda? Muhammed Tahir'in bedduasıyla bir Mesih öldü. Ve benim elimde dua eden kendisi öldü. Allah-u Teala benim ömrümü uzattı. 11 seneden beri ben yaşıyorum ve Gulam Dastagir'e bir ay dahi mühlet vermedi. Sonra fasahat ve belagat ile alakalı olarak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki Berahin-i Ahmediye'de bir gaybi haber vardır. Sana Arapça öğretilecek. Hiç kimse ona karşı duramayacak. Şimdiye kadar hiç kimse karşı duramadı. Allah-u Teala ilham ettiydi bu konuda. Kelamun ufsehat milladun Rabbin Karim. Ve ben Arapçada yazılar yazdım şimdiye kadar. Bazı nesir ve şiir her ikisi vardır. Onların nazirini, benzerini muhalifler ileri süremediler. Risale-i Muleka Camiatım sayfa 73'ten 282'ye kadar Arapçadır. At-Tabligh, Ayna Kemalat-ı İslam ile birlikte Keramat-ı Sadikin, Hamamet-ul Büşra, Sirat-ul Ebdar, Nurul Hak 1. ve 2. Tuhfe-i Bağdad, İcazul Mesih, İtmamul Hücca, Hüccetullah, Sirrul Khilafa, Mevahibur Rahman, İcaz-ı Ahmedi, Hutbe-i İlhamiye, Al-Huda, Alamatul Mukarrebin, Tazkiratü Şehadeten ve öyle kitaplar ki Arapçada yazılmıştır ve hala yayınlanmamıştır. Bunlardır. Terghibul Müminin, Hüccetun Nur, Necmul Huda. Bu gaybi haber verdiydi. Allah-u Teala bana söylemiştir ve ondan sonra bu kitaplar yazdı. Ve bu kitapların fesahatı ve belagatinin akışını Araplar dahi kabul ederler. Daha önce de ben bundan bahsetmiş bulunuyorum. Bazı referanslar okuyarak. Bugün dahi bu zamanda sonra Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki bir defa bir Hindu bey Kadiyan'a geldi. İsmini ben unuttum ve dedi ki ben dini bir konuşma yapmak istiyorum. Siz dahi kendi dininiz hakkında güzellik yazın ve ki okunsun. Ben özür diledim fakat o dedi ki mutlaka yazın. Ben biliyorum ki kendi gücümle bir şey yapamıyorum. Bende bir güç yoktur. Allah-u Teala'nın konuşturması olmadan ben konuşamam. O bana göstermeden göremem. Allah-u Teala'ya dua ettim. Ya Rabbi öyle bir konu bana ilaka et ki üstün çıksın bütün konuşmalara. Sonra ben gördüm ki bir kuvvet vardır içimde. Gök kuvvetinin hareketiyle kendimde gördüm o hareketi. Sonra benim dostlarım bilirler ki ben o konunun hiçbir müsvedesini yazmamıştım. Eğer ne yazdıysam yalnız irticalen yazdım. O kadar çabuk yazıyordum ki yazan için zor oldu ki onu yazabilsin. Ben konuyu bitirince Allah-u Teala ilham indirdi. Konu üstün çıktı. Sonra özel şu ki bu konu o toplantıda okunduğu zaman dinleyiciler için bir vecid alimiydi. Her taraftan met sesleri çıkıyordu. Bir Hindu
onun toplantının başkanıydı. Onun ağzından dahi çıktı. Ki bu konu bütün konulardan daha üstün çıkmıştır. Ve Civil and Military Gazette Lahor'dan bir İngilizce bir gazete dahi çıkıyor. O da bir şehadet verdi ki bu konu üstün çıktı. Ve 20'ye kadar Urduca gazeteler dahi olacak. Aynı şehadeti verenler. Ve bazı mutasıblar dışında bütün diller üzerinde buydu ki bu konu zafere ulaştı ve şimdiye kadar yüzlerce insan vardı. Aynı şehadeti ileri sürerler. Kısacası her fırkanın şehadeti ve İngiliz gazetelerin şehadeti vasıtasıyla dahi benim gaybi haberim gerçekleşti ki benim konum üstün çıktı. Bu mukabele öyle bir mukabileydi ki Musa peygamber sahillere karşı yaptıydı. Çünkü o toplantıda herkes kendi dini hakkında konuşmalar yaptıydı. Bazı Hristiyanlar idiler ve bazı Sanatan dinine ve Hindular ve Aryalar vardı. Bazı Brahmu, bazı Sihler, bazı bizim muhaliflerimiz Müslüman idiler ve herkes kendi hayali yılanlar hazırlamışlardı. Fakat Allah-u Teala benim elim vasıtasıyla İslami doğruluğunun güzel bir konuşması şeklinde onların önüne koyduğu zaman bir ejderha oldu ve hepsini yuttu verdi. Ve şimdiye kadar herkes onu methediyor. Benim dilimden çıkmış olan. Elhamdülillah ala zalik. O gün değil bugün dahi şimdi Emirül Müminin diyor ki onu okuyanlar diyorlar. Onun için ben diyorum ki bu kitabın dahi verilmesi lazım. Bazı yabancılar da yazarlar. Bu kitabı okumakla İslamiyet'in güzelliğini anladık. Yeni biat edenler dahi ben soruyorum. Hangi şey sizi etkiledi? Birçok insanın zikri olur ki İslami usul ki felsefe İslamiyet'in öğrettiği esaslar bizi çekti ve dikkatimiz çekildi cemaate doğru. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam der ki bu gaybi haberleri ki ben seni bırakmayacağım ki pak ve kötü arasında ayrım yapmadıkça o an bunu gösterdi. Bütün muhalefetinize rağmen ve muhalifane dualarınıza rağmen o beni bırakmadığını görüyorsunuz. Her sahada bana yardım etti. Bana atılan her taş o kendi eline aldı. Bana atılan oku düşmanlara geri gönderdi. Ben bir kez bir çaresiz idim. O bana güvence verdi. Ben tek idim. O beni aldı kucağına. O bana şöhret verdi ve yüz binlerce insanı bana murid yaptı. Sonra der ki benim yardım size gelince ve benim ağzımın sözleri tamamlanınca Allah-u Teala'nın bu geri dönünce o zaman inkar edenlere denecek ki bunlar sizin acele ettiğiniz şeyler tamamlanmadı mı? Bugün onların hepsi tamamlandı. Bunu beyan etmek gerekli değil ki Allah-u Teala kendi sözünü hatırlayarak yüz binlerce insana bana geri gönderdi ve mal yardımında bulundu. Hiçbir insanın zihninde yoktu bunlar. Ey muhalifler size merhamet etsin Allah ve sizin gözlerinizi açsın. Düşününüz ki bu insanın planı olabilir mi? Bu Birahin-i Ahmediye'nin yayınlandığı zamanında sözle verilmişti. Kavmin önünde bunlardan bahsetmek dahi bir alay konusu olabilirdi ve benim zerre kadar bir değerim yoktu. Aranızdan kimdir ki beni suçlayabilen? Aranızdan kimdir ki ispat edebilir ki? O zaman 300 insandan birisi bana yönelmiş idi. Ben öyle bilinmez birisiydim ki Amritsar dahi daha bir papazın matbaasındaki ismi Recep Ali'ydi. Benim kitabım Birahin-i Ahmediye yayınlanıyordu ve ben onun yazılarını okumak için tek başına Amritsar giderdim ve tek başıma geri gelirdim. Ve hiç kimse beni sormadı sen kimsin? Giderken ve dönerken. Ve bir saygıdeğer bir insan değildim. Kadiyan'ın Aryaları dahi bilirler. Şarampat adlı birisi hala Kadiyan'da yaşayan bir Hindu vardır. O bazen benimle birlikte Padri Recep Ali'nin yanına gittiydi. Onun matbaasında Birahin-i Ahmediye benim kitabımı yayınlanırdı ve onun katibi onu yazardı. Papazlar dahi bunları okuyarak söz ederdi. Bu nasıl olabilir? Bir sıradan bir insanlar yönelecekler. Ancak onlar Allah tarafından idi. Benim değil onun için tam zamanında gerçekleşti ve gerçekleşiyor da. Bir yerde insanın gözü onlara teccüp etti.
hayret etti ve diğer zamanda onu gördü. Şimdi Allah-u Teala'nın lütfuyla çok yüce bir şanlı tamamlanıyor. Daha önce de söylediğim gibi emtiye vasıtasıyla bütün dünyada bu mesaj her yere ulaşmaktadır. Aynı şekilde matbaa yalnız Amritsar'da vardı. Şimdi Kadiyan'da matbaa vardır. En modern matbaa ve orada kitaplar yayınlanmaktadır. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam der ki Allah-u Teala benim doğruluğumun şehadeti için 300 binden daha fazla alamet gösterdi. Ve gökte Ramazan'da ay ve güneş tutuldu. Şimdi her kim Allah-u Teala'nın sözünü kabul etmezse ve Kur'an'ı yalanlarsa ve bilerek Allah-u Teala'nın alametlerini reddederse ve 100 binlerce nişan görmesine rağmen bana yalancı derse o nasıl mümin olabilir? Kısacası ben birkaç alametten bahsettim. Mesih Muhammed Aleyhisselam dedi ki yüzlerce vardır, 100 binlerce. Bütün bunlar Mesih Muhammed Aleyhisselam'ın doğruluğunun alametleridir. Bunlar bitmemiştir. Bu hala devam etmektir Allah-u Teala'nın lütfuyla ve yüz binlerce insan Ahmediye cemaatine bunları görerek cemaate girerler ve biat ederler. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığının biatine gelirler. Evet, bazı yerlerde Ahmediler eziyette baş başadırlar. İnşallah Teala onlar da bir gün sona erecek. Ve bizim iman ve yakinimizi görerek daha da bizim imanımız çoğalacak. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam der ki Allah adına görenler burada biraz dikkat etsinler ki Allah-u Teala onlara mükafat versin. Yoksa Allah-u Teala kendi alametlerini daha sona erdirmemiştir. Allah adına yemin ederim ki sona ermeyecek. Benim doğruluğumu dünyaya ispat etmedikçe. Onun için eğer benim sesimi dinleyenler Allah'tan korkunuz, haddinden aşmayınız. Eğer bu insanın planı olsaydı Allah-u Teala beni helak ederdi. Ve bütün bu cemaat sona ermiş olurdu. Fakat siz görüyorsunuz Allah-u Teala nasıl bana yardım ediyor. Ve o kadar alametler geldi ki biz onları sayamayız. Bakınız ne kadar düşman vardır benimle birlikte mübalağa ederek helak oldular. Ey Allah'ın kulları biraz düşününüz. Allah-u Teala yalancılara böyle muamele yapar mı? Bugün ben söylediğim gibi 125 sene geçmiştir aradan ve Allah-u Teala'nın lütfuyla bu cemaat ilerlemektedir. Kısacası bu insanlar akıllarını kullanmayacaklar mı? Muhalifler muhalifetlerinden vazgeçmeyecekler mi? Allah-u Teala'ya dua edebiliriz. Allah-u Teala onlara akıl versin. Ve bu zamanın imamını ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı tanısınlar. Yoksa Allah-u Teala'nın cezası gelince o zaman bütün bu muhalifler ve ne kadar kuvvetli olurlarsa olsunlar onlar kuru bir tahta gibi yok olurlar. Allah-u Teala onlara akıl versin. Bir çöp gibi uçup giderler. Allah-u Teala onlara akıl versin ve onlar tanısınlar. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu. Bunun dışında yine ben bir duadan bahsetmek istiyorum. Suriye'deki Ahmediler için dua edin. Özellikle Pakistan'daki Ahmediler için dahi özel dua gereklidir. Aynı şekilde bazı zorluklar Mısır'daki Ahmediler dahi onlarla baş başadılar. Allah-u Teala onların zorluklarını gidersin. Ve bu konuda dahi güzel bir mucize görelim ki onlar rahat bir şekilde kendi dinlerini gösterebilsinler, açabilsinler. Allah-u Teala'nın önüne eğilenler olsunlar. Her nerede bizim üzerimizde sınırlar vardır, namaz kılamayız, ibadet edemeyiz. Allah-u Teala onları da yok etsin. Bu sınırları da yok etsin. Bugün ben namazlardan sonra bir cenazeyi kıldıracağım dışarıda. Latifa İlyas Hanım'ın Baltimore USA'nın 9 Mart günü vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Latifa İlyas Hanım Afrikalı, Amerikalı bir kadındı. Ahmediye'yi kabul edeli 50 sene geçti aradan. Vefat edince
76 yaşındaydı. Nihayet sada, muhlis ve muttaki Ahmedi. Çok sade, ihlas sahibi, takva sahibi bir kadındı. Hilafeti çok severdi. Caminin canı idi. Onun bir çocuğu Cemal İlyas vardır. İhlas sahibi bir Ahmedidir. Sadr cemaat yazar. Sister Latifa saatlerce caminin temizliğiyle meşgul olurdu. Ve öyle zamanlarda temiz ederdi ki hiç kimse kendisini görmesin ki gösteriş olmasın. Her zaman tesbih ederdi. Camiyi temizlerken ve başka zamanlarda da Yüce Allah'ı tesbih de ederdi. Ramazan'da da iftardan önce 2 saat önce camiye gelir, mutfağı temizler idi. Hiçbir zaman şikayet etmedi ki niye pisletiyorlar insanlar burasını. Daima derdi ki dinin hizmetini hizmet olarak kabul etmek lazım. Lütf kabul etmek, Allah'ın lütfu. Fiilen onun bir resmiydi. 75 yaşında dahi camiye gelirdi. Eğer birisi onları kabul edersek arabayla ben sizi götüreceğim derdi ki hayır ben yayan gideceğim. Çünkü atılan her adımın sevabı vardır. Onun için yayan gideceğim. Koruma görevini de yapmıştır ve değişik sekreterliklerde bulunmuştur. Hiçbirisiyle bir düşmanlığı yoktu. Çocuklara çok şefkat gösterirdi. Hutbeyi dinlerdi. Özellikle emtiyede onu dinlerdi ve onu methederdi. Cuma'ya gitmek gerekliydi onun için. Onun Cemal İlyas Cuma'ya gelemedi. Ona sordu niye gitmedin? Ben dedim ki yeni işten dolayı ben izin alamıyorum. Onu uyardı. Cuma'yı bırakmaman lazım dedi. Bunun etkisi o kadar idi çocuk üzerinde ki burada MTA'daki hutbeyi ben araba sürerken dahi mutlaka dinliyordu onu. Öyle bir tabiatı vardı oğlunun. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunun dahi yazıyor ki bir mucizesiydi ve hilafeti çok severdi. Allah-u Teala mağfiret eylesin ve diğer insanlar dahi dikkat etmelidirler. MTA'ye hutbeye önem vermeyenler vardır ve dinlemeyenler dahi eğer MTA'ye bağlanırlarsa cemaatin her üyesi bana dikkat etmeye başlarsa Allah-u Teala'nın lütfuyla cemaatin terbiye seviyesi çok yüksek olabilir. Allah-u Teala herkes ona nasip etsin. Merhumenin derecelerini yüceltsin ve onun oğlunu dahi hayırlarını devam ettirmesi kendisine nasip etsin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.